Iqnan aqduimaf lor-eq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 15-anr bae tiqkawv lof hawlar ma lawr. Iqnan lor-eq, aqyuif aqnyir deuq nae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, yawdaef daefluf-eu uqduq tanqnymr laer heugar tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Yawdaef daef-eu uqduq tanqnymr nar, aqjox-aer yaghae nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-eq. Kirnuiq maqaer, nargawr lavsav-eu mawf-eu teu lawr, aqyawfmaf kirnuiq panlar ngae, aqyuif aqnyir deuq, yawqgar navluf tsawrhaq lavsav ir-eu tsawrhaq jawr mae laf. Tiq lar lawnav pan gar nae tsawrhaq yawcuiv mirnae tiqghaq nar piqtaeq-eu mae. Kirnuiq pan taq uicuiv tsawrmyanr dov deuq nar, ghawqmyanrni yadawq-a lawr. Ghawqmyanrni yadawq-a, ghawqmyanrni yalof-a. Uqduq tanqnymr jir ni tiqkawv mae, aqyuif aqnyir deuq. Uqduq tanqnymr tiqsiq-eu nar, yawdaef baw-eu, yawdaef daef-eu, maqshir ni daefluf-eu. Aerkhawf uqduq tanqnymr tiqsiq-eu nar, aqjeq-a shirtaq uqduq tanqnymr lof-aer durle mae lor-eq. Nymq-mr Iqtaqlir meuq-anr bae lor-eq, Kumlom khoergar, khoernae ba nar Kalizaq yaw-aer myaf nga. Uqduq shmq-anr dav tsawrhaq jir ni yawmyaf nga. Aerkhawf ni iqnan aqjox-aer nga laer siqnya ma laf. Dawqdae gharduq pyeuf ir-eu, aqyawfmaf nae uqduq tanqnymr tsov khoer tsov muiq taq-eu laer-a. Dawqdae gharduq darbof daeq-eu duq. Aerkhawf ni guiqlanq sar tsawrhaq maqpar jawr. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf aqgaf cirni nuima pyeuf ma. Aqduimaf nar aqgaf cirni yaq pyeuf-eu mirnae, nawmaf aqyawf nae tsoftsaf taq-awq. Aqyawf nae maqtsoftsaf-euq taf nar, shirkhav-eu mae jeq lor-eq, arsiq maqsiq le nya laer aer-eu mae lor-eq. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqgaf-eu cirni-anr bae ngaeqkeuv nga aernar, khoernae ba Irsaqleqlav tsawrhaq nar, aqgaf-eu arsiq taef ka nga. Aqgaf arsiq taef ka-awr nae, aqgaf arsiq teu jirbaq saf nga lor-eq. Teumirnae yawawq-aer heujeq-anr bae ngaeqkeuv-awr nae, bi narhaq nyani aqyawfmaf-anr maeqnaeq mae. Aqgaf bawduv teu cirni ni-ir taf nar, ghawqmyani maqtaq nya. Ghawqmyani taq nar, arsiq siqle gar nae arsiq yawter-a, maqlov-a, maqkuir-a. Aqgaf cirni nuima teu tiqcav taer taq aqyawfmaf, yawtir deuq yawtaeq dzae jir-awr tiqcav taer taq-awr nae, arsiq siqle khoer arnavni muiq-eu maqsiq. Teumirnae aqgaf cirni-anr daeqdzaq-awr nae boftaq nga. Iqnan aqduimaf-euq cirni aqgaf bawduv nae maqtsoftsaf taq-euq taf nar, cirni khoer-aq, yawshir pyeuf mae. Ardanqbae jeq lor-eq, iqnan aqduimaf-euq uqduq tanqnymr daef-eu uqduq tanqnymr pyeuf mawf nar, aqduimaf aqsur ghaq nae ya tsoftsaf nga. Sanqpaq Yeqsur nae ya tsoftsaf nga. Sanqpaq Yeqsur-euq nae tsoftsaf-awr nae yawdaef yadaef nga lor-eq. Heulof maqghae-eu taf nar, aqduimaf arnavni janrbyawq arnavni janrmuiq khawf, shir-euq uqduq tanqnymr pyeufluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae maqtsoftsaf taq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq jawqghaer jawrnav, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr bidaef-eu jeq-anr aqduimaf maqdaef dovle nya lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae ya tsoftsaf taq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqdui-aq lafkhoer bijawr, aqdui-aq jir ni aqyawf lafkhoer ya bijawr mae. Cawq heu-aq, nawr aqyawf-anr siqnya, aqyawf khawf ni nawq-anr siqnya. Nawr aqyawf ghoer, aqyawf khawf ni nawq ghoer-eu gar bae ngaeqkeuv taq-eu mae. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae cawqcawq mawf-eu taf nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae ya ghoer-awr, Sanqpaq Yeqsur khawf ni aqduimaf-anr bae yabi ghoer-eu mae. Aqmeq ma laq? Tser lafkhoer boftaq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae ghoer-awr Sanqpaq Yeqsur nae cawq-eu taf nar, arsiq ghawqmyani siqle mae jeq. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae maqtaf-eu taf nar, kawqpyaq khoer nyoeq-ir nae arsaq saq-aer ngae shir mae lor-eq. Iqnan aqduimaf jir ni yawdaef daef mawf-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur nae ya tsoftsaf taq nga. Aqduimaf khardaef mawf-eu lof-aer maqya daef nga aqnyir deuq. Sanqpaq Yeqsur nuinoeq tsaq nui-anr shirni, Sanqpaq Yeqsur bae ya narhaq nga lor-eq. Iqjeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur nae cawq yawmuiq-aer cawq nae, Sanqpaq Yeqsur aerdawq ya narhaq. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae cawqcawq muiq taq-eu taf nar, tser lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, nawr aqgeu jeq shar-eu khawf ni, Miqyaer nawq-anr bae bifnaeq-eu mae jeq. Aqduimaf loq-eu jeq ghawqmya jav maqnga laq? Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawr loq-eu jeq shar ngae ngar bifnaeq ma jeq. Aerkhawf ni har shar-eu har bifnaeq maqngeur nga. Maqmuiq-eu jeq shar gharkeuv bifnaeq maqngeur nga. Nawr loq-eu jeq, nawq-anr geur paq ghae jeq, guiqlanq deuq nawq-anr bifnaeq ma. Iqnan aqduimaf guiqlanq za mawf mir-a nga. Iqnan aqduimaf aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf mawf mir-a laq? Iqnan aqduimaf guiqlanq maqza nar, aqcawq gharduq guiqlanq aqjox pyeuf nya. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer nae dawqpae jawr-eu taf nar, Miqyaer jir ni guiqlanq heulof bifnaeq laf-eu mae. Ngar nawmaf nae cawqcawq taf-eu mirnae, ngamaf saqlaq mae laer noeq-eu mirnae, nawmaf ngaq-anr nuima keuv-awr nae siqhoq bafnaeq lar lof-aer, Miqyaer khawf ni nawr ngaq nae cawq yawmuiq nga laer noeq nar, Miqyaer jir ni nawq-anr bae guiqlanq bifnaeq-eu mae. Nawr Miqyaer nae ghoer nar, guiqlanq za mae, yawawq mae. Aerkhawf ni Miqyaer nae maqghoer ni, Miqyaer nae-euq aerdawq maqnarhaq nar, guiqlanq keuv nya mae-aq. Miqyaer aer-eu ngar muiqlar ov pan taq-awr nae, navtaq pan dzae jir taq-awr nae guiqlanq saev ka lef-eu laer ghae ma jeq. Aerkhawf ni aqsurghaq nmr guiqlanq khoergar za nya-eu, sharsuq jawrgar za mae-aq. Miqyaer aerdawq maqnarhaq gar za mae laq? Iqnan nawr paeq yawsanr jir maqaer, nawq mawrdo lafkhoer maqaer, nawr loq-eu jeq, nawr guiqlanq sanr-awq. Miqyaer nawq-anr bae bifnaeq mae. Nawr Miqyaer nae tsoftsaf taq-eu taf nar, aqmeq ma laq? Smr jeq tiqjeq, iqnan aqduimaf Miqyaer nae tsoftsaf taq-eu taf nar, Miqyaer seqleq khanqsaer za-eu mae jeq. Nawmaf nae ka-euq mr myanq hawpaf ka-euq maqaer, hawqnyoer janr maqaer, yawqjeq narluf nawr yawmuiq-aer mrdov nya-euq taf nar, yawsanr ghaq jir ni khanqsaer ya mae lor-e. Iqnan Miqyaer jir ni aqyawf-euq zaqdeuq uqduq tiq nymr deuq arsiq yawmuiq-aer siqle-eu taf nar, aqyawf seqleq khanqsaer za mae. Aerkhawf ni aqyawf yaq cae pyav cae shav uqduq tanqnymr maqlar, heughaq-anr byae heughaq-anr byae, heughaq jeq maqmuiq, heulof ghae nar Miqyaer daqga meuq-a. Ngar mae-aq, jirbaq heu lar lar nga, paqtan ker caf ghaq, yawhuiq pyur lavsav ghaq, maqkawv tiq zeur nga, kaqnar maqkav geuf taq-eu ghaq, paw le nga, uqcif cif-ir nar, heulof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur or mae pyawq aqgeu deuq ciqtaq-aer baq maqsiq mir-a, daq-eu gar saev mir-aer noeq nga lor-e. Aqduimaf uqduq tiq mr jawr-eu Kalizaq deuq yawqbaw-aer khardaef mawf-eu daef taf nar, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer aqjox janr nae za nya. Miqyaer laqkhaq aqjox caer nya. Miqyaer guiqlanq aqjox keuvle nya. Nawmaf maqgeuf-eu beu, aqduimaf maqgeuf-eu beu, Miqyaer guiqlanq maqkeuvle nya. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae, Miqyaer seqleq khanqsaer dovlar paq-aer yawdaef daef-awq. Tiqkawv lof-aer caw lor-eq ngar, Miqyaer seqleq khanqsaer dovlar paq-aer yawdaef daef ma. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae tsoftsaf taq-eu taf nar, arsiq siqle khoer, heu ghoeq jeq yabi siqle nga. Ardanq bae-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, or dzeur shir-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq, yawshuif yawdawr-eu jeq, nuima taqnyir-eu jeq, hawr nae yawqha-anr yawqha uvlanr nya-eu jeq, ghoeq jeq heu aqduimaf-eu daefzir arsiq bisiq le lawq lawr. Ghoeq jeq yawqnan navluf aqduimaf daefzir lafkhoer arsiq bisiq le lawq. Teumirnae noeqtmq mya lor-eq, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr jir ni daefluf-eu uqduq tanqnymr pyeuf-awr, Miqyaer nae tsoftsaf taq-euq uqduq tanqnymr pyeuf-awr nae, arsiq ghawqmyani siqle-awr Sanqpaq Miqyaer seqleq khanqsaer za-euq uqduq tanqnymr pyeuf taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma lor-eq. Yawqha nav Miqyaer bosav lor-eq guiqlanq ma.